verse 24. Emva koko uYesu wathi kubafundi bakhe, nabani na ofuna ukundilandela makazincame athwale isibonda sakhe sokungcungcutheka aze aqhubeke endilandela. Nabani na ofuna ukulandela uYesu makazincame. Malibonke igama lenkosi. Akho Thixo ongamkhonza, akho Thixo ongamenelisa, akho kwaYesu eyozabonakala empilweni yomuntu engazincamanga. Uthi uYesu ethetha, nabani na ofuna ukundilandela makazincame. Malibonke igama lenkosi. Nabani na ofuna uba ngumlandeli kaYesu ngenene nangenyaniso, kufuneka yena azincame. Ofuna ukundilandela makazincame. Yabazalwane uyazidanywa ngumntu othi ndizincamele inkosi, ndizincamele uYesu. Ndizincamele imonakali, andizincamele ikawe, ndizincamele uYesu. Ofuna ukundilandela makazincame. Awuthabathe wakho umnqamlezo andilandele. Umkhonzi uThixo ungazincamanga manje. Ndingasenzisa ndibeka kodwa xa ungazincamile kuzawubonakala. Ncamanga le ndoda akazincamanga. Ofuna ukundilandela makazincame. Akazincame. Yabazalwane kuyazincanywa, kuyazincanywa. Uyabona labo udibana nantoni xa sowuzincamile. Uthi ndincamele uKristu nakwesiphi na isimo, ndifuna uYesu. Malibonke igama lenkosi. Uthi noma kuvela noma kuvuka amazwi athi yintoni enosusa uthando lukaThixo, indlala, ikrele, imbandeze kufuse ukhoto, inohlukanisa nenkosi. Ofuna ukundilandela makazincame. Siyazincama bazalwane, ubone sisamile nje sizincamile. Novela bomoya yonke izinto kodwa ngoba sizincamile, sizincamele inkosi, sizincamele inkosi, sizincamele inkosi. Bese sizincama bazalwane, unyeliswe, ugxekwe, ubizwe ngamakhama kodwa ubuyimva. Uzincamile. Ungazincamile ivele ubomi baThixo madoda. Kwezi zilikwa zinje, kwezitshisa zinje, ume njani lo mntu? Uzincamile. Ofuna ukundilandela makazincame. Sisitepu sokuqala eso. Uzincame uthi bawuthi zincamile. Uthi umhlabelela abanye baqala indlela enje, abanye bayanikezela endleleni. Kodwa mina ngizawubekezela, ngizawubekezela kule ndlela, ngizawubekezela ngoba uzincamile. Funde mama kokugqibela levisi, sithandaze sahlukane. Emva koko uYesu wathi kubafundi bakhe, nabani na ofuna ukundilandela makazincame. Nabani, uyintombi, ungutata, ungumama, ungusisi, ubufuna ukukhonza uThixo kahle funeka uzincame. Ukukhonza uThixo ungazincamanga. Yabazalwane maniphinde ndiyithethe lento, awuzincameli kawe. Kawe ngeke kusezulu, uzincamele uKristu. Uzincamele uKristu. Hallelujah. Ndobekezela. Ndobekezela.
Usindawo bazalwane. Ngoba kuvela ntoni endleleni. Sizigabile bawukhila. Sizicela inkosi. Usindawo ngehlela. Ngoba uSathane ufeza ntoni. Sizigabile. Ingcamile kange yabona bamzayi. Ukusindiswa kwami ngasindiswa ngabona abantu bedlala endleleni. Kanti yabona mhla kwakukhonzela ekhaya kahle kahle. Khonzela ekhaya ngibe nimboyile umfana encile emanzi pha eThaveni. Anisindiswanga nami xa ngenayo ngoma nangu uba niyaworship apha. Ndithi kamhlungu ndingasindiswanga. Ndithi sengaze ucule ngobani encaweni yasekhaya amancinci. Hallelujah. Ndingakholwa. Ndithi kamhlungu. Ngibona bonke bedlala ngento indaba yenkonzo into esihloniphe kangaka. Abecimele ekhaya. Engadumisanga kodwa kunebhabhalaza. Danesigqibo kungaphakathi. Kanti mhlanda sindiswa. Ngeke ndidlale ngalento manje. Ngeke ndidlale ngayo. Ozothi uyohlalela lena. Bazalwane sesiwokwe sibomvu. Hallelujah. USathane uyayenza ke lana umuntu ovula ulomo. Ayibizi ingoma athi bawubekezela. Ahlobo abantu athi yabona amabhaqana. Yabona amabhaqana. Awubhaqwanga yabona babacula kanjani abakuboni wonke bawuwephishi. Ayibonke igama lenkosi. Ubunesiphiwo sokushumayela ukushumayela bathi amen uthi yabona ababhaqanga. Kodwa bazalwane sesifuna abantu abazincanileyo. Uthi ndiyakubekezela. Yahlutshwa emsebenzini kodwa ngizawubekezela. Ngokuthi kuyathwala navuna uma ugqibela sosesigqibeza le vesi ufuna ukulandela. Nabani na ofuna ukundilandela makazincame. Nabani ofuna ukulandela uKristu makazincame. Ya. Athwale isibonda sakhe sokungcungcutheka. Aze aqhubeke endilandela. Sezokuthina isibonda sakhe? Sokungcungcutheka. Ungcungcutheka. Kanti theni nizodwa kangaka mina lento lensindiso. Kutheni nabe ngifuna kwabantu. Hey thola inqobelo zowakho. Ungcungcutheka. Kabathukisayo bathuke nguSathane. Kusike mfuku udumisa kwaze inhlobo zakho uthi ndawubekezela. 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 Uyasibona esikolweni. Zifike zikutelela zixelele izinto. Phela izitshiko zemoto zingena moto. Uthi ndiyabonga sibakade ngizobekezela kule ndlela. Zifike zinsizwa. Zifike zikutelela zithi yazi ba ndinengcusa apha ekhaya elitsha. Ndinengcusa apha ekhaya elitsha. Unengcusa idlani. Akayazi noma idlala into ayaziyo unengcosi. Tshela abantwana besithubeni. Kodwa nizawubekezela kule ndlela. Yathi indawo apha mani. Athi indawo. Futhi uzandisikelela. Uhlele babaleli. Athi indawo. Athi indawo. Nana ulibala thina kezalimo ngomoyo. Siyayazi nezithethayo. Yazi ubone nje mhlawumbe
Uma udibana nabantu emsebenzini bevukelana nawe ngensindiso yakho mabaye wanyafala. Hayi bevukelana nawe ngensindiso yakho ecaweni. Ngothixo mina ndikhela ifamily mina endizalwa nabo emphuma nabethunjini. Nina ndidibana nabo esithubeni. Aba ndiphuma nabo esizalweni esiyi-1. Bazama ngandlela zonke. Kodwa nema ngoba ndizigqabile. Siyakwazi ukuzonda ngabantu sizalwa nabo. Siyakwazi ukuvukelana ngabantu bezala. Kodwa sibe kule ndlela. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Uma kunzima ngoba uzinamile. Yabona into enzayo xa izinamile. Ezinamile uma mathixo ndoda yabona indoda izinamile. Ube nomthandazo sowedwa uthi ndiyakulela ngale ndoda. Izinamile. Alibonge igama lenkosi. Ngikade nje ngcola notata bebelapha besuke efish walk last weekend. Apha ekuseni bekhala bethi Nkosi yami ngengase sibe lapho nathi emfuleni. Haleluya. Kodwa baphangela. Ngibonga igama lenkosi. Yabona yonke xa uzincamile into ekuwe iyahaleleka mama. Andithethi ngomsenzisi mina. Ngoba khona abantu abakhuthu bayifake uyithanda uyisonde nxa usonde lathinta be ofana nontwala esiswini umama ebengenje nje lokhu kwenzeke into enkulu. Kodwa nxa kezincami uYesu ushiya umyalezo makholwa yokuba masizincame. Sonke sinentuthisa sinezilingo. Khona zabantu abadala manje. Khona zabantwana ba fanele musota kumonakala uma ngohlobo. Batshatile bona banamantwana bayaphangela benza konke khangela amanye amadoda ke-age yam atshatile yena abantwana uzawufika alalaphi esithubeni. Haleluya. Alalapha uve kuthiwa ulelele nawulibala mna sinefewele mina kwenye indawo. Nawulibala mna sinefewele mina kwenye indawo. Wafika enye indoda uvala unyaka yafika iphethe izikhaphini zaTupperware ezikhulu ezingaka kwawusaladi wanjonga bathi ndiyibize kakuhle beMtupperware manje nkosikazi lakhe zamagama ngasini kodwa yothapha lezikhaphini yathapha whatever lezikhaphini iduka bathanda ngithi mama la ndoda yafika iphethe izithathu mamhlanje beGolden Bay. Hey ube kuhluza kwakulapha besathi ba ukwenzela into ukudla besithi hayi nkosikazi ungilungisele bafana bafuna nithathe la ngekatshati ngoba yabona uMkhosikazi ezinto ezinhle kanjani yaqala ifewele wadliwa inaqomba imadoda le ndoda ibusisekile umama wayenzela into ezinhle laphuma utywala anathwa kwaselwa yathi nxa igodukayo lo ndoda sisuka ngabe eGolden Bay imoto yayiqhuba ngo200 ababekhwele kuyo bathi speed ehamba ngaso sayi 200 angamquku 200 neminyaka nokuya ku20 ngiqhuba ithi 200 isuka eGolden Bay yafika badropha apha eKaiserslautern ihlala ngapha eKaiserslautern yayijika imoto yatshona emhlofeni. Hayibo semva thina kusuku lesithathu balandoda oko yayimke iye kwifewele why ayibuyanga yenzelwe konke kodwa ingayenzelwanga wafika la mama ekhala isithi iyona nto endinceda ngoku la moto ndiyayazi netracker makujonga itracker uba imephi laki ngoba ukhona otata muzimikhuba nomya wazi umkhuba womnye wathi hayi ningayitrack inzayo ikhangela ngokwami uyayazi ba ile ndlovini la moto beyikoma bayatrackwa nyani zafika imekhukhwini le ndlovini ishiye umzwayo le noleka la tata wayileka oyikhangela la ndoda wayifumana phaya ufika le ndoda yabona kuyithubuye kwakho nazi izikhathi zaTupperware. Malibonge igama lenkosi.
eyona nto ndifuna ukuyiveza bazalwane, ayihambi le nto ngoba utshatile awutshatanga, isono sirakathaisa nabani na sikhupha kwakho unemenshini engaka sokulalisa entshontshombeni. Uyadlala wena, usile umzi wakho ugcwele ithafa, unedabula iphedi, uyolala phansi usinga iphedi utafe uthi ulawula sisono, ufuna ukuthi landela bakazinqabe. Hayi kuthike abantu abazazinqaba mani uthi ndizidabile. Malibonge igama lenkosi. Shiya yonke loo nto leyo ndoda. Hamba yashiya yonke loo nto leyo, hambe utshona. Kodwa siyambonga uThixo bazalwane, ofuna uthina bazalwane ukulilandela makathini akasinqaba. Yenti kuwe ngaphakathi. Malibonge igama lenkosi. Uyaziba nasenkonzweni nje kuyakwazeka bomsayo usindiswa abantu emvema wona kudala wasindiswa. Le nto wena yayimsokolisa iminye ulapha ngaphakathi nishunyezwa the same message. Bafike bayinqobe bona because why bazigqamile. Bona bazigqamaki into yakho wena ubungahambi wecawe. Afuna ukudilandela akazinqabe. Hallelujah. Ofuna ukundilandela makazinqabe. Ukuzinqaba kwakho khona uThixo abona kwenzeka khona. Ifamily yakho izawuma ngawe ngokuzinqaba kwakho. Imake ngqi uzigqabile phakathi kwayo. Malibonge igama lenkosi. Okona bazalwane abana evidence abayaziyo lento ndiyithethayo bangayijikeli tu inyaniso. Beka yezinto abahlangabezana bembe zibashaya izinto zona. Bembe ngoba bazinqabile. Qhubezela mama Lefisi, qhubezela mama Lefisi, qhubezela mama Lefisi. Sengiqhubile bazoshumayela nyaka. Athwale isibonda sakhe sokungcuncutheka. Athwale isibonda sakhe sokungcuncutheka, yes. Aze aqhubeke endilandela. Aqhubeke endilandela, yes. Kuba nabani na ofuna ukusindisa ubomi bakhe, yes, uza kulahlekelwa bubo. Nabani na ofuna ukusindisa ubomi bakhe uza lahlekelwa bubo. Kunento ibithethwa apha ke ngumshungu utata uKhumalo last weekend. Malibonge igama lenkosi. Uthi beke lafika ixesha loMandela ladlula. Lafika ixesha lo Dr Khumalo ladlula. Lafika ixesha lo Mandoza ladlula. Lafika ixesha na uba wena ngeke awuhluleka ukuzigqama. Yawulahlekelwa nguwe. Hayi sawuthatha kanjani singabantu abatsha asikwazi kaloku asikwazi. Hey izwi limila ntshintshi ofuna ukulandela makazinqambe. Malibonge igama lenkosi. Yabona njengoba silapha nje ebhanga. Uyawazi amakhosikazi wenu bafana ba. Njengoba silapha. Iminathi ikhume. Uyawazi abayendeni kulo minyaka. Umuntu nomuntu makathatha amehlo wakhe ajonge la kakuyo. Malibonge igama lenkosi. Ofuna ukulandela makasinqabe bakhulu. Nangu bakhulu. Mawukhila ubawukhila mangimamthathi ke ngibona ihleli bakhulu kukhaphethumise khona. Xa ndibona usisi wakhe indlela ayenza ngayo nakathetha ngayo uzangathi angakhali inyembezi. Ngoba uthi akayazi into engenye le ndoda. Ungathethanga amagama amaninzi unga-ekthanga nto uvele nje wenze. Ungayidli ifemeli yakho uyigqiba uThixo. Uyiphila nje lento ngoba uzincamile. Ofuna ukusindisa wakho umphefumulo olahlekelwa nguwo. Qhubezela mama siqhubeze. Kodwa nabani na olahlekelwa bubomi bakhe ngenxa yam uza kuphinda abufumane. Nabani na othutshiswayo angcikivwe adelelwe abizwe ngamagama ngenxa yam yabuyezelwa lo.
Uthena usuka bumazikha nje manje. Ngalibonga igama lenkosi. Yabona ke kwamnandi ukhe phansi kwentaba. Uzwa uphezulu. Ufuna indoda ububuze nje indoda ekholayo ke la uzoxela uthiwa komashiya. Ngalibonga igama lenkosi. Funa indoda ethandazayo nekholwayo apho. Uzoxela uthiwa nayo yakwamnakala phansi kwentaba. Ngalibonga igama lenkosi. Nabangenayo kwamangena afika bangene bathi hebhuti socela idrink. Ayibona fika uzocela ibrand. Yayazi imeko yalapha. Hayi ayazi imeko lapha. Yithi khawulezisa nkosikazi, yiza nedrink iphaka lipseni atshintshe wathi hayi ubhuti ungazukhupha idrink nyana. Hayi bayathi. Bayazi uzipile yakwabo. Cela idrink ayithi nkosikazi ikhupha idrink. Hayi bhuti yalona wazalunga kule. Bese ngiqale ngikrakayo ngoku anduzukwazi. Uze uyazi mosibekwa la. Ngalibonga igama lenkosi. Yathi enye indoda yakwaXaba kwisamenta pha kwami ezikamerini ngisahlala ekhaya ithi sangena kwezikamera. Wona musizigena zonke ngoku. Xa sisazisebenza. Uchitha wayo yonke lento kwafaka ifurniture. Nawuphinde singene kwezikamera. Xa sowudliwa ibrand kwezikamera ndithi hayi. Uyodlwa lo brand. Uthi hayibo awuzodlwa brand apha. Ndobo yezwa kwaphazama. Indoda apha kwami ngene ithwele ngenhloko. Okanye ifake eswini ayifumana apha ayixinileyo ayangena yonkeleke wonkeleke wonke umuntu kwaye ngomuntu uzozothi utywala apha kwami abukho bazalwane ndizincamile lithi izwi lenkosi xa lithetha kaloku bazalwane bantwana bakaThixo lithi bani ngumzekelo wabakholwayo xa ufuna into okholwayo kwaziwe nje ngoba ungumzekelo. Yibani ngomzekelo wabakholwa. Athi Paulo sekakethetha weTimothy. Lonto iphathisi. Yibaphe. Ungabudeli ubuncinane bakho. Ngoba uthwele iqhego elidala ngomzimba wakho. Cela sifaka mesibeke ezinyawo. Dobe. Tubekezela